Panie i pany, witam was wszech i wobec w grze The Tooling, czyli ciulom w The Tooling. Po raz nie pierwszy, nie drugi, nie trzeci i nie pierwszy. No w każdym razie jest to już któryś z kolei z filmów, ale dawno w tą grę bardzo nie grałem i postanowiłem sobie odpalić. A tak naprawdę to odpaliłem ją, bo nie mam pojęcia, co na tego YouTube'a nagrywać. Ale też byłem ciekawy, czy coś się zmieniło na lepsze albo na gorsze, bo to częste w grach niestety. No, może ktoś z was kojarzy, to jest taki survival, coś jak ten film survivalowy, wiecie co, ta Katniss Everdeen i tam... Igrzyska Śmierci, o. Jest tu nas kilkunastu i walczymy o przeżycie. I idą gazy, coś jak w H1 i... No i na tym to polega, no nie wiem gdzie jest lista, o, tylu nas jest. Wszyscy na wszystkich, doszedł jakiś nowy tryb, ale on jest aktualnie zablokowany. Czekajcie, czy mogę z tego zrobić skałę? Kiedyś tak szło. Mogę, dobra, craftujemy sobie nóż. Bo gra jest w dużej mierze oparta na craftingu właśnie. Teraz o ile się nie mylę, mógłbym sobie zrobić dzidę. Mogę. To zrobię sobie dzidę w momencie. To możemy wybuchnąć. No, i sprawdzamy sobie, czy coś zmieniło. Poprawiła się na pewno optymalizacja, bo ta gra kiedyś potrafiła chodzić naprawdę brzydko, a teraz chodzi naprawdę ładnie i graficznie też jakoś tak trochę inaczej wygląda. Nie wiem dokładnie o co chodzi, ale coś jest na rzeczy. W każdym razie spoko, no nie oczekujcie tutaj jakichś piorunująco świetnych wyników. Mnie fajnie było, jakby cokolwiek się tu udało przeżyć. Spróbujemy jakąś broń znaleźć. Dobra, zbierzemy sobie funcę, czyli punkty, za którą możemy sobie zbierać ulepszenia. Przepraszam, aż mi się chepło z wrażenia. Dobra, bierzemy. Tu możemy wykryć, czy jest wróg blisko. Na razie nie ma. No i moi drodzy, co wam powiem, jest teraz taki okres bezrybia, a jak to mówię, na bezrybiu i rak ryba. Także bardzo was proszę podsyłać mi gdzieś w komentarzach tutaj, czy podczas streamów, propozycje w co by można było zagrać, bo ja już po prostu nie wiem. No wyszła beta BFA, ale ile można tą jedną mapę ogrywać? No można dużo, ale nie można bardzo dużo, bo się przeje. Także... Widzieliście, łazi gościu. I ja go chyba nie będę atakował. On ma chyba nóż, kurde. Dobra, może się nie kapnie. Czekajcie, stamina regenerator. Tu jest odpychanie, tu jest blok. O! Z gazu mi walnął. Walimy staminę. Dobra, wydupiamy. Kurde, co on ma za broń? On ma jakiś lepszy nóż ode mnie. Blokuj, blokuj! Kurde, moja postać nie umie... Dobra, spróbujemy jeszcze raz, no bo bez jaj. Ja tutaj no, nie tnę, bo nagrywam na OBS-ie, nie renderuję tego potem. Dobra, jeszcze raz. Mamy tutaj w ogóle takie tryby Lightning Round, ale coś go nie ma. Dobra, dołączamy się. Trzeba będzie niestety poczekać. Ja was w tym momencie zagadam. Moi drodzy, co wam mogę powiedzieć? A propos gier, na razie jest taki okres, taki zwany sezon ogórkowy. To gdzieś tak zawsze w okresie wakacyjnym się dzieje, że niestety nic ciekawego na horyzoncie nie ma. Ale w listopadzie wychodzi trzeci epizod, nie wiem czy ja to dobrze mówię, trzeci sezon The Walking Dead. I na pewno to The Walking Dead będę ogrywał całe na streamach i na pewno one będzie całe na YouTubie, bo The Walking Dead to była taka seria, którą naprawdę się wyborowo grało na streamach i też wiem, że wielu z was się to podobało, także w to na pewno będziemy grali i będzie to można też tutaj obejrzeć, także to na pewno. Co dalej? W październiku, albo pomyliłem? Bo o dwie gry mi chodzi, The Walking Dead i Piątek 13. Piątek 13 to jest, jak ktoś jeszcze się nie zorientował, to jest taka gra a la Dead by Daylight, że po prostu mamy zabójcę, to jest oczywiście na podstawie tego serialu, mamy tego słynnego zabójcę, tego Jasona,
No i oprócz tego mamy 7 albo 8 uciekinierów i to polega na tym samym co w Dead by Daylight, że Jason tam ma różne moce i jego zadaniem jest mordowanie tych właśnie uciekinierów i wczoraj czy przedwczoraj pojawił się nowy trailer i na tym trailerze widać między innymi jakie tam mamy możliwości mordowania naszych przeciwników, tych uciekinierów. Możemy między innymi ich tam na przykład przebić widłami, albo tam roztrzaskać im w głowę o coś, wydłubać im oczy, w ogóle nabić ich tam na jakąś dzidę, wrzucić ich do pieca. W ogóle też widziałem, że z perspektywy uciekinierów można się na przykład kryć pod stołem gdzieś, czy pod łóżkiem. Także to powinno być właśnie coś a la Dead by Daylight, ale z dużo większą ilością jakichś takich opcji. Także powinno być fajnie, szczególnie, że będzie więcej graczy i będzie dużo większa mapa. Także ja tą grę na pewno nabędę i też mam nadzieję, że ją ktoś tam z ekipy Jaroka też będzie miał, bo to jest jedna z tych gier, tak jak Dead by Daylight, że jednak największy był fan, jak się w to grało się w to jakoś drużyną, no bo Dead by Daylight, nie oszukujmy się, już kurde te swoje najlepsze momenty niestety ma za sobą. Znaczy dalej się to przyjemnie szpila, ale wiecie, no tam jest ile? 4 mapy są. No i to tak, no cały czas to wszystko polega na jednym. No ja w ogóle gram w to tak, że ja tam mam na jednej postaci 33 level, a dalej mam 20 rangę w rankingu, także no wstyd jak w wuj. No, ale to na pewno ten piątek 13 też nabędę i teraz nie wiem, czy mi się nie myli, czy mi się nie mylą miesiące, bo jedna gra wychodzi w listopadzie i mi się wydaje, że to będzie dodatek że to będzie trzeci sezon The Walking Dead, a w październiku chyba wychodzi właśnie ten piątek 13. Jeżeli się mylę, to wy na pewno, mam nadzieję, w komentarzach mnie skorygujecie. Także te dwie gry na pewno nabędę i na pewno się będą pojawiały zarówno na streamach, jak i na YouTubie. A oprócz tego, no oczywiście Battlefield 1 to jest mus. Battlefield 1 mi się bardzo podoba po becie i po alfie. Mam nadzieję, że jeszcze tam jakieś zmiany zostaną poczynione. I niestety z tym się jakby już oswajam, że będę musiał kupić sobie premium. Bo jak się dowiedziałem, że armia francuska, armia rosyjska, nowe bronie i 16 kolejnych map, 16 map, w podstawce będzie chyba 7 czy 8 map, a przez premium dostaniemy kolejne 16, będzie w premium, no to ja te premium chyba tym razem kupię. O ile w przypadku Battlefielda 4 nie skusiłem się na premium, to w przypadku tego Battlefielda chyba się skuszę, no bo jednak te premium bardzo przedłuża, że tak powiem, żywotność tej gry. No to jest, no nie wiem co wy o tym myślicie, no według mnie ta polityka, że wydaje się grę, a potem jakiś pakiet premium, który kosztuje tyle co ta gra, albo nierzadko potem jak gra już tanieje, to on nie tanieje i on kosztuje więcej, no to jest jednak zbrodnia. To jest kurde zbrodnia, no ale jak się chce grać fajnie w grę, taką jak Battlefield, no to te premium raczej, kurde, trzeba mieć. No, bez tego to słabo, wiecie. To się ogra te kilka mapek i tyle. A jestem ciekaw, jakie tam będą mapy, bo naprawdę ta mapa z alfy i ta z bety, jeżeli ogrywaliście, to wiecie, jak ona wygląda. Jest dużo zarzutów, że to jest bardzo podobne do Battlefronta, że to jest praktycznie mapa 1:1 z Battlefronta skopiowana. No ja w Battlefronta nie grałem, także ja jakichś takich wielkich obiekcji nie mam. Ja w Battlefronta grałem tylko w jakąś tam darmową betę, czy to była jeszcze alfa, no coś takiego. Jestem taki prześwietlony delikatnie, jakbym był świętym jakimś. No, do świętego mi daleko. Dobra, pozbieramy sobie to. No, ale BF na pewno będzie. Także napiszcie mi, co sądzicie o tym premium. Jestem ciekaw, jakie jest wasze patrzenie na to. Na tą politykę całą. Dobra, spróbujemy teraz tak, na szybkości. Kraftujemy sobie nóż. Żeby mieć się czymś bronić. Bierzemy sobie punkty. Także widzicie, ta gra jest ciężka, jak się gra w pojedynkę. W tą grę najlepiej się gra w teamie dwuosobowym. Wtedy możemy się ubezpieczać. Jeden zbiera, jeden kraftuje, drugi go osłania i tak dalej. W pojedynkę jest raczej ciężko. Ale nie mogę jakoś fest wymyślać, bo wszyscy tu grają w pojedynkę. Także nie to, że ja jestem jakiś poszkodowany. Dobra, zbieramy sobie te funce. Może mi się uda potem zebrać. Kurde, dużo więcej jest tego niż było kiedyś, bo kiedyś one naprawdę rzadko kiedy się pojawiały.
A teraz są co chwila. Trzeba brać. W sumie ja dalej nie wiem jak to jest, że z jakichś tam odciętych głowy od ludzi i tak dalej się dostaje jakieś pieniądze, ale... Dobra, już nawet nie wnikam. O, ktoś odpalił gazy. Trujące silnie. Dobra, spróbujemy sobie znaleźć jakąś konkretniejszą broń, bo te kraftowane... Są spoko, ale na krótką metę. Potrzebujemy coś, jak się chcemy realnie obronić, to potrzebujemy coś porządnego. No, także te 3 gry, o których mówiłem, to na pewno. Nie wiem jak tam to u was wygląda, czy coś jeszcze was interesi. Ale te gry wymienione to na pewno. No też za niedługo jest oficjalne wyjście z bety, czy tam z alfy, czy już nie wiem co to było, H1Z1. Także na pewno będę sprawdzał, co tam się w starym H1 pozmieniało. Bo jestem ciekaw. O, armor. Jak najbardziej. Explosive Runs, dzięki temu szybciej biegamy. Muscle Milk, zwiększony damage i casted. I dobra. Tu możemy łuk kupić fajny bloczkowy, ale nie mamy aż tyle piądzorów. Dobra, coś by szło sprzedać w sumie. To jest 6,18. Dobra, to sprzedamy. Tu się możemy leczyć, tu możemy sprzedawać. Dziwnie to wygląda. Nie do końca ogarniam co tu się dzieje, ale spoko. Dobra no, jakieś tam podstawy do walki już w miarę mamy. Może się uda nawet chwilę dłużej przeżyć. Co by było rzadkością. Myślę cały czas intensywnie nad nowymi śląskimi słowami na dziś, także nie bójcie się, śląskie słowa nie umarły. Tylko ja po prostu, no, czekam aż mi się zrodzi jakiś dobry pomysł, kurde. Oczywiście wasze propozycje jak najbardziej mile widziane. Można pod filmami pisać, co byście widzieli. Jaką tematykę, że tak powiem. O. Dobra, tu mamy jeszcze jeden ten. To by to szło spieniężyć. By było pieniężnie. Co my tu możemy kupić? Jakaś fajna włócznia, survival spear 150. Kurde, tyle to ja nie mam. Czy tu jest maszyna do sprzedawania, skupowania? Kurde, pustostan. Ale to się spawni często. Także nie ma tego złego. Coś wybucha. Ludzie giną to spoko, to jest na moją korzyść. Patrzcie, jaka jest duża mapa fajna. No nie ma tu niestety spieniężnicy. A ja bym chętnie sprzedał ten jeden ten spray. Myślałem, że a nie, jest, dobra. Możemy za 10 funtów sprzedać. Okej. Teraz tamten sobie z szafki odebrać. O, gdzie on to był? Gdzieś tutaj. Dobra. No i tu już nic po nas więcej. Tam, tak. Znaczy tu jest spoko, bo mamy zaszczyki w ogóle, tylko kurde sprzętu nie mamy żadnego do walki takiego konkretnego. Tym kijem to se możemy... Niewiele. Kurde, te słońce... Oszaleje. Niezdecydowane. Zachodzi, wychodzi. Podchodzi. Dobra, przejdziemy się kanałem. Często można tutaj... O, random airdrop leci. Taka muzyczka w ogóle. Nie będę się na niego rzucał. To jest za duże ryzyko. To mam brzydką rękę jakąś taką zmęczoną.
No już się moja postać bardzo zmęczyła. Tu kiedyś było w tych kanałach więcej rzeczy, a może to nie były te kanały? Kurde, nie wiem. Mi się wydaje, że kiedyś w kanałach były te a coś tu jest, coś jest faktycznie. Wyleczarnia, to nie. Nie mówcie, że tu nic nie będzie. Dobra, życie, Nobelon jest. To możemy sprzedać. Mamy już 100 funtów. Kurde, wszystko za 150. By się coś jeszcze znalazło, to by się... A jaki ja mam w ogóle... Survivalist za 175. Fajna maczeta, 2T... A to taki se w sumie wziąłem. Dobra, to możemy spieniężyć też. Mnie by ta broń kusiła. Jeszcze potrzebujemy 14 w sumie, to czekajcie. Co to było? Bandaż. Kurde, za ile ten bandaż pójdzie? Za 10, dobra. I jeden mi będzie brakował. Coś jeszcze może będzie, mam nadzieję. O! Motek fajny. Dobra, to patrzcie jak robimy. Sprzedawamy to za 4. I mamy fajny motek i mamy fajne to i kupujemy. To jest dobre, Tomahawk. On jest mocny fest. Wierzcie mi. Ja. Tier 3. 7,25 damage'ów. To jest kurde to. Mamy taki motek, a w sumie ten motek to tak jest. Tak się średnio przyda, to go sprzedamy. Żeby mieć plac. Czy ja mam plecak tutaj? Mam backpacker, czyli startujemy z plecakiem. To jest dobre. Dobra, no i co? Możemy sobie tutaj skraftować bandaż. Żeby mieć. Na wszelki wypadek. Niby mam zaszczyk, ale bandaż się zawsze przyda. No i dobra, i powiem wam, z taką bronią można już się na wroga czaić. Tym już można ała porobić. Jeszcze mamy te zaszczyki fajne. To nie powinno być złe. Spróbuję tu jeszcze wyłapać trochę tych funców. To trzeba po takim bzyczeniu je można łatwo identyfikować. Tu spadł drop widać. Albo to jest po kimś skrzynia? W sumie nie wiem. Także tak wygląda życie na Detuling, no. Powiem wam, że jak się ma z kim grać, to jest o wiele fajniej. Że mogę wam generalnie zarekomendować produkcję. Jak ktoś lubi survivalowe klimaty ala właśnie... Zawsze zapominam tytułu tego filmu. Mockingjay i te kosogłosy. Wiecie o co chodzi. O! Głowa w lodówce. Ja jestem przywyknięty do takich widoków. Igrzyska śmierci, o! Zaświtało. Kurde, medkit. To ja bym to wywalił. A medkita bym kurde wziął. To bym mógł sprzedać. Czy tu jest maszyna gdzieś? Gdzieś tu musi być. Jest, dobra. Co tam było w takim razie? Ej, tu jest maczeta? What the fuck? Maczeta tiru drugiego. Czekajcie. 7,22. Ona jest bardzo dobra, tylko... Ja ją sprzedam, bo ja wolę ten toporek. On jest silniejszy. I jego, że tak powiem, obrażeniem jest krwawienie. Bardzo fajna sprawa. Dobra, i sprzedamy jedne te
Jeden zastrzyk. No i z powrotem mamy dużo punktów. Że nie jest źle. Znaczy wątpię, żeby się udało dotrwać do zrzutu, ale... Lepiej mieć jak nie mieć. Dobra, tu nic nie ma. Dobra, pierwsza faza gazowania. Spadujemy. Spadywamy. O, z tego jest dużo punktów. Z beki. Beka potoczona. Gazy idą. Gaz tutaj turuje o wiele szybciej niż w H1. Zresztą w H1 jakieś nowe w ogóle powprowadzali. Kurde, liczniki, mierniki, toxicity, pitty. No i mamy taki przycisk gdzieś w centrum mapy, dzięki któremu możemy uwolnić wszystkie te gazy w jednym momencie. No i jest szansa, że jeżeli kogoś nie zabijemy, to silnie go zranimy. O kurde, a ten gaz jest już tutaj. Ja pierdzielę, musimy wywalać. Patrzcie. Czy zdążę? Na szybkości. A! Dobra. Kurde. Będzie przyps, jak nie zdążę. On się gdzieś musi zatrzymać w pewnym momencie, tylko nie wiem, który to jest moment. Ja się tak będę powoli, kurde, do środka mapy kierował. Czyli tam, gdzie będzie ostatnia faza, bo tutaj, w przeciwieństwie do H1, zawsze wiadomo... zawsze wiadomo, gdzie ta mapa się zamknie na końcu. Ta strefa. Ja widzę, że tu ktoś nie próżnuje i gazuje. Dobra, tutaj mamy środek. Nie, co ja gadam? Tam jest środek. No, tu już gaz odcina nas pomału. Tu jeszcze powinienem być bezpieczny. A słyszałem... Kurde... O! Nie pogardzę. Niby ino 5, ale to zawsze 5. No i tu się zamkło i to będzie się posuwało dalej. I... O kurcze! No na pyrę go trzeba. Walimy go. I jolo. Kurde, jolo. A! Wziąłem sobie fajny taki, kurde... O! O nie, ej, ale jak on walnął tak mocno! Ja pierdykam! Ej, weź się, gościu, wal! Jakim cudem on tak walnął? No, kurde! Ej, on miał pancerz, ja też miałem pancerz. Ja. Dobra. Moi drodzy, tak się dzieje w The Cooling, widzicie, biegacie 20 minut i giniecie za 3 sekundy. To było tyle, to byłem ja, Niklaus. Jak wam się podobało, proszę zostawcie łapkę w górę, zapraszam na G2A, Facebooki i inne cuda. Cześć!